Нӕ республикӕйы Конституцион тӕрхондоны сӕрдар Хъесаты Станислав фембӕлд Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ Конституцийы боны размӕ. Ныхас кодтой, адӕймагӕн цавӕр бартӕ ис ӕмӕ закъонты системӕ куыд арӕзтой, уый фӕдыл. Скъоладзаутӕн фадат фӕцис зындгонд юристмӕ фӕрстытӕ раттынӕн. Ахӕм фембӕлдтытӕ араздзысты Конституцион тӕрхондоны иннӕ кусджытӕ дӕр. Мадзӕлттӕ цӕудзысты канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Акцийы ма сӕхи равдисдзысты Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ. Лекцитӕ фӕуыдзысты 12 декабры. Зӕгъын ӕмбӕлы уый, ӕмӕ уыцы бон Уӕрӕсейы Конституцийыл 25 азы кӕй ӕххӕст кӕны. Адӕймаг ӕ бартӕ ци нцӕ, ма сӕ ку лӕдӕра, уой гъӕуама балӕдӕра мӕнӕ ӕ кари ку суа, кенӕдта мӕнӕ ӕ царди астӕумӕ ку рахъӕртӕнӕ, фал мӕнӕ сабий рӕстӕгӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ дзорун гъӕуй, лӕдӕрун дӕр син ӕй кӕнун гъӕуй, уомӕн ма гъӕуама царди медӕгӕ адӕймаг мӕнӕ ци паддзахади цӕруй, уой ну, кӕд ӕй уарзгӕ нӕ кӕнуй, уӕд гъома уӕддӕр ӕгъдау куд амонуй, уотӕ ӕхе дара.